Nel, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan jalan dengan pasangan barunya? Tontuang sadang jalan ni ditaban dek batang pisang, mati eh. Galak den, ndak ado urang mamalak didik den doh. Yan, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Untuang-untuang pas nyo foto baduo tu, nyo tu jatuah ka. Jatuah bangkak kaki, patah kaki, ndak bisa jalan doh lai. Mati ditingga dek cowok eh. Mati buliah. Galak den, galak gue. Fuck! Nal, hal apa yang Anda lakukan ketika melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Kalau basobok eh, den ambiak batu, den lambuik eh. Sakik ati den tu mancaliak eh. Fuck. Kilai, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Dia mati lah cowok baru itu. Cewek den labiah rancak daripado tu. Yan, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Untuang pas sadang bacewek tu, sadang laso-laso, ditangkok dek Satpol PP. Mati eh. Dah tu, ko pas dipanggia urang tuo, kawinan e lai. Mati liah, galak den deh. Bangkik setan den deh kan. Nen, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Untuang-untuang sadang pacaran di kampuang urang, tatangkok eh, mati ditumbuak-tumbuak tu urang. Disiram aia banda, galak den, bangkik setan den, pantai. Nal, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Untuang nyo bajalan, dilantak dek gerobak, mati eh. Alhamdulillah. Oh. Kilai, hal apa yang Anda benci saat melihat mantan Anda jalan dengan pasangan barunya? Dia mati lai, macam abar lai. Tu, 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 tua, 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 tua. Tua. Mati den tu ah. You fuck.